Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء وبعد. Bapak Ibu Saudara jamaah salat subuh Masjid Al-Hidayah rahimakumullah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Segala puja puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam tercurah limpahkan selalu untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan pengikut setianya. Semoga kita termasuk di dalamnya. Bapak Ibu Saudara rahimakumullah, insyaallah kita akan kembali melanjutkan tadarus di ma'anal Al-Qur'an kita. Kita masuk juz ke-12. Juz ke-12 dimulai dari surah Hud alaihi salam ayat ke-6. Sekali lagi juz ke-12 kita mulai dari surah Hud. Surah Hud ayat ke-6. Ya. Fa insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh Ustaz Profesor Dr. Haji Sukron Kamil MA. Mari kita awali majlis kita dengan bersama-sama membacakan suratul Fatihah. Semoga dengan wasilah, dengan barakah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara kita, kekuatan iman Islam hingga akhir hayat kita, dianugerahkan sehat afiah, dianugerahkan keberkahan, juga hajat-hajat yang baik. Semoga Allah mudahkan, sukseskan. Selanjutnya kita memohon kepada Allah Ta'ala dengan wasilah barakah Al-Quran, kiranya jika ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang sakit, semoga Allah hilangkan sakit, hilangkan penyakit, disembuhkan, disehat afiatkan kembali. Kita hadiahkan pula pahala kebaikan bacaan Al-Quran kita untuk orang tua kita, guru-guru kita, keluarga kita, saudara kita yang telah wafat ala hadhihi niyah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Abana wa mazana jadada jina. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فأتوا ب10 صور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا
الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفاردت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس
ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن
إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم
أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدونك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا
لخاسرون فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه
أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن 9 سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahis samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wal aulad amma ba'du. Bapak sekalian, jam 6.23 itu ya, nggak apa-apa ya. Ke rumah juga paling ketemu istri aja kok. Ya kan? Ini ya 20 menitan ya. 20 menitan, paling cepat 15 menitan lah itu ya. Selesai atau enggak ya segitu. Jadi sekitar jam 7 kurang 15-an ya. Bapak sekalian, pada intinya yang kita baca itu tampak di dalam surat Yusuf hampir menjelang akhir itu. Kata Nabi Yusuf, ya sahibai sijn a'arbabum mutafarrikun khairun amillahul wahidul qahhar itu kan. Jadi wahai teman sepenjaraku ya. Apakah Tuhan-Tuhan yang beragam itu lebih baik ketimbang Allah yang Maha Esa dan Maha Kuasa itu ya. Maha Perkasa itu ya. Nah, ayat di awal ini yang kita baca itu wa ma min dabatin illa 'alallahi rizquha itu ya. Tidak ada satu binatang yang melata, ini disebutnya majaz mursal, yang disebut hanya binatang yang melata itu ya. Yang melata itu kayak cecak itu kan melata, ular itu kan melata. Ya kan? Termasuk yang hidup di bawah tanah itu ya, misalnya binatang yang menjijikkan itu apa itu tikus kan. Tikus itu kan di bawah dan itu ngerusak tanah di bawah itu kan, jaringannya itu kan. Nah, Allah lah yang menanggung rezekinya gitu ya. Nah, ini yang dimaksud itu adalah semua hewan yang bernyawa itu ya. Bahkan juga yang tidak bernyawa, Allah lah yang menanggung rezekinya. Nah, ayat ini saya kira bisa tafsirkan dengan dialog antara Imam Asy-Syafi'i dengan Imam Maliki itu ya. Imam Asy-Syafi'i kan muridnya lebih muda, tetapi murid lebih sebagai teman dialog gitu ya. Karena kan dia murid seniornya. Kalau di dalam bahasa pesantren udah badalnya itu ya. Santri itu kan ada ininya, ada yang paling senior dan paling alim gitu ya. Itu biasanya menjadi badal kiai. Nah, karena itulah pertemanan dengan gurunya cukup tinggi gitu ya. Nah, kata Imam Malik itu, wahai Syafi'i itu ya, rezeki itu didapat karena Allah apa karena usaha gitu ya. Kata Imam Syafi'i, karena usaha lah Ustaz katanya gitu ya, karena kan masih muda. Kata Imam Maliki itu bukan, itu karena Allah katanya gitu. Lalu Imam Syafi'i itu tetap ya. Jadi ketika hari libur ngaji, kalau di pesantren sini itu Sabtu Minggu, sekarang juga lagi liburan semesteran itu ya. Imam Syafi'i itulah turunlah ke masyarakat umumnya. Lalu ada petani yang sedang memanen anggur. Lalu Imam Syafi'i itu, bolehkah saya bantu memanen katanya itu. Boleh katanya, silahkan katanya. Imam Syafi'i lalu membantu memanen anggur ya kan. Nah
setelah memanen lengkap semua, nah lalu inilah bagianmu katanya gitu ya. Maksudnya diberi anggur. Datanglah ke Imam Maliki gitu ya, ke pesantrennya. Imam, nih saya dapat anggur gitu ya. Nih saya dapat anggur ini karena saya berusaha apa namanya membantu memanen anggur. Dapat salah saya apa namanya bagian gitu ya. Gitu kata Imam. Ini kamu bisa aja katanya. Coba saya lihat, saya kan makan anggur ini ya. Apa yang saya lakukan? Kan enggak katanya. Tiba-tiba saya dapat anggur dari kamu katanya gitu. Kerjaan saya itu hanya ngajarin santri, selebihnya saya serahkan kepada Allah gitu. Nah, dialog inilah yang menjelaskan bahwa memang pada intinya yang memberikan rezeki dan mengatur hidup kita itu adalah Allah. Bahwa ada usaha dan itu harus, ya kan? Harus. Kalau kenapa Allah misalnya memberi hati dan memberi akal? Karena kita adalah khalifah yang di dalam surat Hud juga disebutkan huwallazi ansha'akum minal ardi wasta'marakum fi. Yang tadi kita baca juga. Saya kadang-kadang hafal ayatnya itu ya. Jadi Allah lah yang menciptakan kamu wahai manusia dari tanah. Gitu ya. Kita juga tercipta dari tanah juga, cuma dari saripati tanah yang dimakan orang tua kita, lalu dia jadi sperma, membuahi sel telur jadilah kita gitu ya. Jadi tetap kita juga masuk kategori minal ardi gitu ya, diciptakan Allah dari tanah ya kan, gitu apa namanya wasta'marukum fi, dan menjadikan kamu pemakmurnya. Jadi manusia itu tugasnya adalah memakmurkan alam. Jadi karena itulah maka tugas kita itu adalah memberi maslahat sebanyak mungkin pada alam semesta, apalagi pada manusia. Jadi ayat itu sebenarnya juga sampai sama dengan apa yang disampaikan oleh Nabi Syuaib. In uridu illal islah itu ya. Agama yang dibawa oleh sebelum Nabi Muhammad dan juga apalagi agama yang dibawa Nabi Muhammad gitu ya. Kata siapa? Ya, ayat ini ditulis oleh Imam Asy-Syatibi di dalam Al-Muwafaqat. Itu disebutkan bahwa inti agama itu adalah kemaslahatan umum gitu ya. Apa itu? Minimal membawa kemaslahatan 5 hal. 1, menjaga nad'am, itu saya sering membawa kemaslahatan nafas itu maksudnya hak hidup. Jadi kalau orang seolah agamawan tapi nyuruh kita bunuh, itu nggak benar agamanya. Apapun gitu ya. Ini ya. Yang kedua adalah membawa kemaslahatan 1 nafas, kedua nasl, keturunan. Yang ketiga menjaga agama, moralitas. Kemudian menjaga akal, nad'am, akal kita. Yang keempat menjaga harta. Itu kemaslahatan. Nah, karena itulah maka karena Allah lah yang menentukan kehidupan kita, maka kita tidak boleh memutlakan usaha gitu ya, nggak boleh memutlakan usaha. Kalau kita memutlakan usaha itu masuk kategori tidak percaya kepada Allah, karena kepercayaan kepada Allah yang paling utama di dalam teologi Islam itu yang pertama Bismillahirrahmanirrahim ya kan. Allah itu maha pemurah dan maha penyayang ya kan. Maksudnya itu di dunia Allah akan memberikan semuanya. Makanya di dalam ayat Hud surat yang kita baca juga, kalau orang menghendaki dunia dan perhiasannya gitu ya, Allah akan beri. Bahkan wala tubkhasun, dan mereka tidak dirugikan gitu ya. Nggak akan Allah kalau mau pengen apa, meskipun dia kafir, meskipun dia bukan orang baik, orang zalim, diberi gitu ya. Tapi di akhirat nggak ada kebagian. Ruhaninya nelongso gitu ya. Disebut Rahman Rahim. Kalau Rahim itu ya Allah akan memberi sesuai amalnya di akhirat nanti. Nah yang berikutnya Alhamdulillahirabbil alamin. Sebutnya tauhid rububiyah. Allah lah yang mengatur semua alam ini itu ya. Nah karena itulah kita nggak boleh memutlakan usaha kita. Jadi kalau ditanya apalagi menyombongkan diri, kamu nak kalau nggak ada ayah sama ibu pasti mati gitu.
Ya itu kan hanya rezeki anak yang melalui kita gitu ya. Jadi kita nggak boleh memutlakkan usaha gitu ya. Kenapa? Karena yang ngatur semuanya adalah Allah. Yang karena itu pula maka itu ya. Kemudian yang kepercayaan terhadap tauhid rububiyah bahwa Allah lah yang Maha Esa yang mengatur alam ini, mengatur manusia kapan diberi rezeki, kapan diberi musibah, maka manusia itu harus percaya pada takdir dan harus bersikap sabar. Jangan sebagaimana yang dibaca paling awal itu ya. Wal ain adzaqnal insana minna rahmah tsumma naza'nahuma minhu innahu la ya'usun kafur itu ya. Demikian sebaliknya. Jadi kalau manusia diberikan nikmat lalu dicabut nikmatnya, punya anak, anaknya diambil, punya kekayaan kayak Nabi Ayub, kekayaannya diambil, punya jabatan tinggi, tiba-tiba pensiun gitu kan. Sudah punya kesehatan bisa jalan gitu ya, tiba-tiba sakit, ya kan? Punya bisa melakukan apapun, punya kekuasaan gitu ya. Tiba-tiba kekuasaannya diambil gitu ya. Sebentar lagi kita mau akan ganti kekuasaan kan. Itu memang begitu tabiat alam semesta itu. Tapi umumnya manusia kalau diberi musibah itu layak usun kafur itu ya. Pertama putus asa, keduanya kufur nikmat. Itu ya. Misalnya apa? Kenapa harus saya yang mendapat musibah gitu kan? Kenapa nggak yang lain gitu ya. Nah kalau diberikan nikmat itu ya setelah ini ya misalnya hidupnya susah tiba-tiba menjadi ini, apalagi kalau coba dilihat tayangan TV One itu ya, di dalam tayangan TV One itu salah satunya acaranya Kick Andy itu ya. Di dalam acara itu disebutkan seorang yang tadinya itu lagi dalam keadaan bangkrut. Hidupnya juga dipetakan, tiba-tiba dia melihat seorang nenek-nenek sudah tua itu ya, jalannya pun pincang, bahkan di kakinya itu ada bolong-bolongnya. Nah karena dia kasihan gitu ya, nenek udah setua ini masih nyari barang bekas gitu ya untuk hidup gitu ya. Memang nggak punya keluarga, nggak punya nggak punya anak gitu. Akhirnya dianterin tuh pulang ke rumahnya dan sejak itulah anak itu membantu nenek itu nyuapin, masih makan. Karena kan sebenarnya nggak layak nyari uang dengan mencari rongsokan itu. Tapi anehnya sejak saat itu dia berubah hidupnya gara-gara menolong nenek itu. Lalu kemudian apa? Awalnya dia nggak punya anak karena dia punya penyakit ini impoten lah gitu ya ininya. Tiba-tiba dia mimpi lalu jatuh dikit sehat itu ya. Akhirnya dia punya anak. Yang kemudian tiba-tiba ada seorang yang nawarin untuk menjual sebuah buku, dikasih uangnya. Tiba-tiba laku besar itu ya. Akhirnya apa? Hidupnya berubah. Nah sekarang itu dia kerjaannya membuat restoran tapi kemudian makan gratis itu ya. Sekarang tuh udah punya berapa puluh itu restorannya itu ya. Nah karena itulah harus yakin gitu ya. Usaha itu tidak seluruhnya ada sebab akibat gitu ya. Nah dengan membantu nenek dia menjadi sukses gitu ya. Ya karena itulah maka kalau kita lagi sukses jangan sombong gitu ya. Itu ininya. Umumnya orang katanya ketika sukses itu ya disebutkan di dalam masih surat Hud itu ya. Disebutnya apa? La fakhurun di mana itu ya? La farahun fahur. Manusia senang kalau dikasih nikmat itu bahagia dan sombong gitu ya. Ini kan karena usaha saya. Kayak Tha'labah. Kalau pada masa Nabi namanya Tha'labah. Tha'labah itu seorang yang miskin. Nah, lalu dia minta kepada Nabi, wahai Nabi doakan saya biar saya kaya katanya itu. Janganlah kamu nanti kalau udah kaya gak mau banyak ibadah, gak mau datang ke masjid, gak mau belajar agama gitu ya. Padahal kan belajar agama itu lebih tinggi nilainya bahkan ketimbang ibadah sunnah kan. Nah tiba-tiba maksudnya itu datang ke majelis Nabi.
Nah tiba-tiba kemudian minta lagi sampai yang ketiga, akhirnya Nabi itu berdoa agar Tha'labah diberikan rezeki. Apa yang terjadi? Tha'labah itu menjadi kaya. Awalnya punya 1 kambing, tiba-tiba banyak kambingnya itu ya. Nah karena nggak muat di Madinah, dia pindah ke agak jauh dari Madinah. Ternak kambingnya itu udah nggak muat lagi di Madinah. Lama kelamaan nggak pernah ke masjid, nggak pernah nggak pernah lagi ikut ngaji gitu ya. Lalu kemudian Nabi mengutus, wahai sahabatku, Anda datang ke Tha'labah minta zakatnya gitu ya. Ngamuk Tha'labah itu ya. Ini kan saya kaya itu karena usaha saya. Kok Nabi minta zakat segala, padahal sejarahnya dia kaya karena didoain oleh Nabi. Nah itu umumnya orang kayak gitu. Sehingga memang meniadakan orang lain, menganggap rendah orang lain. Dan kalau punya kekuasaan pun gak mau diganti gitu ya. Kira-kira berusaha mungkin. Kenapa? Karena memang kecenderungan belum 40 ya. Kecenderungan orang ya, kalau punya kekuasaan, punya kekayaan itu inginnya apa? Tak lama, inginnya kekal. Makanya kan disebutnya gitu ya, Nabi Adam dengan Siti Hawa, kenapa dia jatuh ke bumi? Kenapa? Karena makan buah khuldi. Itu buah itu sebenarnya buah khuldi itu karena dari perkataan iblis. Kata iblis tuh, Adam, Hawa, kamu kan sengaja dilarang makan buah khuldi, buah itu. Di dalam Quran disebut asyajarah itu. Kenapa? Kamu malah kalau makan buah itu kekal kamu di sini gitu ya. Makanya manusia itu kalau lagi punya nikmat, misalnya gini, biasanya kaum perempuan ya, nggak mau banget itu ya mukanya rusak gitu kan, sehingga perawatan tuh mahal itu kan. Iya kan, ada orang karena operasi plastik habis 1 miliar ya kan, artis, saya lupa itu siapa namanya ya kan, ngehafal kalau bicara artis ya kan, ya bener ya, itu kan luar biasa orang itu ya. Ada orang punya kekuasaan, segala cara itu semuanya buah khuldi itu ya, kecenderungan orang. Makanya dengan berbagai cara seperti itu, dan keduanya nanti tidak suka terhadap orang yang akan mengganggu kekuasaan, mengganggu kenikmatan dia, mengganggu ini gitu ya. Itu memang ininya. Nah karena itulah di dalam Islam itu tidak boleh seorang itu apapun yang terjadi sesungguhnya itu adalah karena takdir Allah. Karena itulah maka orang harus mau berbagi. Ya, kebalikannya itu adalah kalau lagi dapat musibah harus sabar. Makanya yang sikap ayahnya Nabi Yakub itu apa itu? Itu Nabi Yusuf. Sikap Nabi Yakub ketika Nabi Yusuf itu hilang, fasabrun jamil itu ya. Kesabaran itulah yang paling baik gitu ya. Wallahul musta'an. Kita itu harus berpegang teguh kepada Allah. Dan sikap para nabi yang dibicarakan di sini dari mulai Nabi Ibrahim, Nabi Syuaib, Nabi Syuaib sama Nabi Soleh itu orang Arab dia. Kan ada 3 nabi yang disebutkan. Nabi Syuaib, Nabi Lut sama Nabi Nabi Soleh. Nabi Soleh itu orang Yordan. Syuaib juga dekat dengan Yordan. Itu mertuanya Nabi Musa itu. Memang ada hubungan para nabi itu ya. Kalau Nabi Yusuf bapaknya namanya Nabi Yakub, bapaknya Nabi Yakub namanya Ishak. Jadi itu cucunya Nabi Ishak. Nah, bapaknya Nabi Ishak namanya Nabi Ibrahim itu ya. Jadi itu buyutnya Nabi Yusuf yang sedang bicarakan itu. Nah, itu di rumah kalau pengen merasa baca Quran sambil nyantai, baca aja terjemahan surat Yusuf gitu ya. Saudara-saudara kalau dibaca kayak cerpen. Makanya Quran itu persis betapa Quran akomodatif terhadap sastra. Baca aja surat Yusuf nanti di rumah ya. Kalau pusing Arabnya nggak usah lah gitu ya. Baca aja terjemahannya. Pasti merasa bahwa ini adalah kayak Quran, kayak karya sastra yang agung. Saya kira sudah 41 dan kelihatan sudah agak gelisah. Cukuplah ngaji itu hanya sebagai hiburan ya. Nggak usah lengkap semua. Mudah-mudahan kita bisa hadir lagi dalam kesempatan ini. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana
إماما ونورا وهدى ورحمة الله ذكرنا منهما نسينا وعلم منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا